Khamangni takuk te bukuk som good noon tini norok naimanai tini angkham 28 Mei 2022 norok tini naimanai chini bru bosoni takuk te bukuk som bru bosoni chimia chini tipra sorok age sirisi tini chimino obhaike Hugo Tanglaimani Hugo Mai Tanglaimani cultivation zoom cultivation khailai bahai ke khailai yagul bahai ke khililai pal ke bahai ke huk panglai dolanu khna orong nia phano 40 jon khorok brui chisuk huk tangnai rok chini brugo sunita huk chong tanglai chongmani mamtre nukhna obong kha Nunachara adisi village ni Nityananda parao kaisa Hugo jeng thaisok baijak oro haje chini tipra saro huk bahai ke tanglai Hugo Tanglai kana borok lo jeng chubanani borok bai baksa potong thoklainani mane borok lo taibe encourage khainani borok lo huk kaham ke mai manthun bisiwo borok ni khum kaham ke tongthun bahai ke chini tradition tawu hai mathangjagi tongkho hukumo bahai ke mathangjagi tongkho obon nainani bagino ang sabrom no phai tongyang Nityananda para nini Nobojoy para Montang Dotto para Raja Bahadur para Kakra Sorongno nukhna Kham Tamnai Khoroksa Kham Tamu tongo rhythm a rhythm bai baksa out tal bai baksa borok ya primasio yak ma dowo khorangma sohoro khadi baksa samung tanglai han baksa samung tanglai au Kham Tamnai no borno boroni ongklok berai him borno nangayang te thangi nangayang pai phaidi ayang haba karja kha yang niboro dokha ayang niboro leri dongkha omahike bengsa oi jo tono no omahike khan baksa kha baksa te siglarong no samung tangru norong no mangkna omahike no tongmani abo kita kutuo kasa sai phaikya omahike no age sirisi tini simino samung tanglai phayo yagul khilai phayo huk thoglai am doinu jengwano aso huk kotorma bahai ke hok aso huk kotorma ni mairong na bahai ke tang mairong na bahai ke rahmani o bahai ke ne rhythm kham bai ke rhythm khayo o bahai ke ne beng sao o bahai ke ne lukro kha sarang lai phai o dol no si kha sarang lai phayo o dol lo tonglan mu chujak layo saboni dol kotor yagul sumani o dol kotor nai lukro khailayo a dol kotor yagul sireke bini nogo waisa ke yagul sulai ke na hageno huk kotor hokbayo mai bo hageno tisao hageno mai nago mai huk hoklayo huk tango mai kayo haidi jeng borok bai ke tanglai jongbor ni ridam kisa nai nele ya
저거는 혹하울라이 동어 니타난다 파라워 트위콜 파라워 누크나 너러거러 트리철리저나 저거는 혹하울라이요 Rwchapmungni Khorangbai Rwchapmungni 저거는 리듬 저거는 탈만작 저거는 Rwchapmungni 똥타타 카이나라 누크나 마클리 어봉게 트레디셔널 Chini Hukumu Mai Tanglaima Mai tabok sama tai kau samno sam sayu
따야만 이제 잘 되는 거. 카파니 takukte bukuk song norong nukur kena sini brubosoni takukte bukuk song traditional zoom cultivation traditional hook cultivation mai bahike kai mai bahike tang hugo abo age siri siti jeng khanama haikan tabubo khamni rhythm bai kham tam lai borok tabubo mai tanglai tongo mai kai lai tongo ang wahaino norong nukhana borok we baksa tini di borsa tang semaika borok bai kintu kok ke borok we baksa jeng doimea borok we baksa ya kodongya ya pri doimea hatai kaimea ba region rogu jeng khoi lei thango borok asuk doi tangimano borok na asuk ke rhythm milija dakti no joto no hapong thaja hatai thaisa painani damsabo nangia borok ni pal hingke sal o pal thansa hingke kok baksang ke pal hingke sal ongo mangkini tini ang norong no phunuka obhai ke ni chungbu tabo pal hingke sal angna nangnai thansa tei kok baksang nangnai borok nai di hapong thaisini tigu buksini obhai ke no khorang sahar lai khorang khoroksa au ni chirkho jatona au ni chirkho chirkhogoi ekdom rhythm bai khai jotona yapri thansa khai datino hapong hatai kotor huk tangbayo mai kaibayo huk hokbayo mai rabayo obhai ke ni siri sitini tongmung rugai tabo butini meni tini 28 May 2022 tini bo obhai ke borok bai borok no khaba charikha borok bai ang huk tang phaikya borok no thinanga cold drinks rok bo khanai kalang thangnai je mansak borok no chare khanai kalang thangnai to phano oti prasar agin hukum mukum busuk kosto khai huk khai tong lai jakho borok ni bagi chung choba khai tong oti prasar ni bagi choba khai tong o kri bigra ni bagi choba khai tong maharaja na chung baskanga songoi maharaja na tonei abon bagi je takukte bukuk song tapok di chini hukumono nini mukumono tapok di o huk khai tong nei rok no bo gairing tong nei rok bo hadu koto kotor huk hogoi mai kai mai horoi nono mukiteng thakiteng phal khangke nungbono borok 10 taka samthaniwo rang khokchi samthaniwo norokno 5 taka khari nei de tahan laijadi borok jesik sano asano ri paijadi borok abos baisi sombo moso berman basa botei pornani kolom kasa basa botei kainani obahai abon bagino jesik mansak jeng borokno bahike chubaiman abo chatiok lainai thiya sak jeng chatiok lainai nai tomon bagai hambai